Mis on, meid huvitab, mis on Eesti või milline on Eesti filmi just nimelt viimase aja nägu? Tema on niisugune postmoderne, ütleme niimoodi, kuigi postmoderne hakkab otsa saama. Aga ta on niisugune vikerkaar. Vikerkaar kõigi tema kaunite värvidega on tema nägu. Eesti filmi kui sellist universaalset, terviklikku entiteeti minu jaoks ei ole olemas, on nagu erinevad filmid. Minu arust see on jumala naljakas küsida, et mis on Eesti film või mis on Eesti filmi nägu. Et seda küsitakse ainult filmi kohta, et keegi küsi selle kohta, et mis on Eesti muusika nägu või et mis on Eesti maali nägu. Et on olemas Eesti filmi stereotüübid, jah, me kõik teame, millised need on sellised aeglaselt kulgevad kaadrid ja udu tõuseb ja vanamees tiksub kuskil ja vekker tiksub ja vanamees vaatab läbi tolmunud akna jääminekule järgi. Tavaliselt öeldakse, et, et Eesti film on ju selline, et jälle ma ei taha vaadata, milles on Eesti film, et see on ju mingi aeglane. Aga et, ja siis öeldakse, et miks ei võiks teha filmi, mis rahvale meeldib. Aga ma ei tea, kas on sama, et näiteks kui öelda noorele pianistile või noorele Erki Sventüürile, et kuule, et noh, mis jamad, et noh, kes su seda muusikat kuuleb, et tee, kas üks meeldib kõikidele. Vaata, Eesti film on praegu väga erinevaid ja see on selle olukorra pluss praegu. Sellepärast, et ma olen ise ka üllatunud väga positiivselt sellest, et need filme on niivõrd erinevaid, et nad loomulikult on ühele meeldib teisele mitte, aga nii peabki see olema, aga kõik ei saa väga hea olla ja kõik ei saa iga inimese jaoks väga hea olla.